Wal, mal mi dit, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa, mal, mal, mal. Ner. Cɛ ner, cɛ ner. Cɛ ner naath. Cɛ ner. Welcome, welcome. Malɛ, malɛ, mal mi dit. Wanɛ kɛ wä, cɛ ner, kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat, kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn a isɛ gɔɔk ki ruac. Ɛn mal kɔn, yɛn ɛ di naath, gua̱n diaal te kɔn thi̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ban ti riŋ kɛ thok naath, kɛ thok nɛɛni ti naath, kɛ Manuel diaal, ɛn for TV. You all welcome. Ɛn wanɛ mi ciɛɛr kɔnɛ. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Cä ben kɛ page in daanɛ la te nɛn thi̱n. Page mi lɛ nɛ thi̱n kɔn diaal cɛ BL ben kɛ mɛ naan. Cɛ ruac thi̱n. Tɛmɛ ruac kɛ page naan la ruac nɛn thi̱n ɛn kɔrɔ. Ɛn mal yɛn. Ji̱ ram mi ciɛ jɔk a biɛ share. Ji̱ ram mi kɛn jek biɛ la wä share. Malɛ, ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Thank you. Yɛn ɛ di ciɛ ciɛ tɔ. Thank you very much. Thank you. Tin tɔɔrɛ banɛ liŋ. Tin tɔɔrɛ banɛ liŋ kɛ thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath. Thilɛ news ŋuan. Banɛ lɛ dhini jɛ kɛ ruac ji̱ yɔ kɛ nyin kɔn. Tëëkɛ mi jiääk mi tuɔɔk kä South Sudan mi buar. A dut Kiir Mayardit. Jɛn mëë dan ëë bëë mëë kuany kɛ jɛ. Guɛc kɛn ɣöö bɛ gua̱n luäk a la̱t. Guɛc kɛn ɣöö jɛn bɛ gua̱n bɛ luäk a la̱t. Mäni ti kɔn la gua̱n ka nyuun. A jɛn bɛ kä ben rialikä. A jɛn ëë tɛth kɛ lɔc nath. A bi gut mi cɔal i̱ Ateny Wek Ateny. Jɛ bɛ wä wut wɛŋ ci ben. A bɛ luɔ̱ny bɛ ŋic. A mɛ dan ci neri ŋuan kɔn diaal mi ɛ ram amɛ cä ruac thi̱n. Cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca dut ca kuany ɛ ni mëë nhɔk ɛ jɛ ɛ ni bɛ gua̱n bɛ luäk. Ɛ ni bɛ gua̱n bɛ luäk ɛ la̱t. Bɛ tin kɔn tin guecɛ tin nɛn ŋɛ nɛy diaal bɛ kɛ bɛ rialikä. Ɛn täämɛ a dut cɛ bänɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ wä yɛ rɛ kɛ gua̱n. A dut ɛn täämɛ cɛ kut cɛ kua yɔ̱ŋ kɛnɛ lɛɛr kɛɛl. A la rɛw ɛ ti cɛ kɛ ka̱m raar. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t kɛ tik, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ täämɛ a dut cɛ kɔŋ gua̱n ɛ daan, kɔŋ gua̱n ɛ daan cɛ kämni kɛnɛ go̱r wuni. Ram mi ya wä kuany ɛ gua̱n di̱i̱t in daan. Yɛ lɔ wä la ni nyi lɛɛrɛ. A ni kɔn ɛ dee kɔn ɛ kui̱ la support. Ɛ gɔaa ni wä cɛ a duut ben bɛ gua̱n bɛ luäk. Ɛn ɔmɔ in täämɛ ciɛ buar. A kɛ kui̱c ɛmɔ a duut in täämɛ. A ca kuäär mi yiëë. Mëë dan guɛcɛ ni ɣöö bɛ la̱t mi gɔaa bɛ la̱t. Guɛcɛ ni ɣöö bɛ gua̱n luäk. Guɛcɛ ni ɣöö wec ci da̱kɛ bɛ gua̱n bɛ advice. A bɛ gua̱n bɛ jiök ɛn ɣöö gua̱di̱n ɛ wec cɛ da̱k. Yɛn ɛ tɛth kɛ lɔc nɛɛni diaal ci ɣöö tëë mi te jɛ a duut. A jɛn mal mi gɔaa mal dit. Cɛ Bol Mel cɛ bɛ yiɛn. Cɛ Bol Mel bɛ yiɛn cɔwdɛ kɛ ɣöö tekɛ muc kɛlɛ. Cɛ ji̱ gɔal Bol Mel diaal yɛ kɛ bɛ woc. A tëë ca kuany. A cɛ gua̱a̱th la̱tdɛ cɛ bɛ käp. Which is good. A thilɛ duer mi te thi̱n. Lakin ɛ täämɛ ca yɔ̱ŋ kɔaŋ mi di̱i̱t kɛnɛ leer. Ala yɔ̱ŋ gua̱n ɛ raan ca gul cal jɛ. A duut ca gul cal ɛ gua̱n kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Ni ɛn guec ala guic ɛn ɛ gul a guic ɛ kɛ guec gua̱n ɛ raan gul a guec yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛnɛ leer kɛɛl. A täämɛ cä lɛl ŋot ala kuäär mi gɔaa. A ca kuäär mi thil luɔt. Ɛn täämɛ buarkɛ cikɛ di̱t, buarkɛ cikɛ ŋuan mi liŋ mi päl yɛn ji̱ dhuun piny ɛ täämɛ. Te yɛn ɛ nɛn ti lat kɛ puɔ̱nydɛ kä South Sudan. Ni ɛn dɛɛŋ kanikiɛn. Ni a kuay wäl ja gak kɛ nani a kuay wäl ɛlɛ ja ɔɔrɛ bar kɛ wäth ɛ kɔɔrɛ. Ɛn täämɛ ɔɔrɛ jɛ bä. I̱ jɛn inɛnɛ dee wä lanɛ ɣöö i̱ ca kän i̱ kiɛ kän kɛ jɛ ŋa ca kän kä South Sudan ɔ South Sudan kän a diaal rɔɔdiɛn. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk kä Adut, cɛ lɛ cɛ yɛ ner pay beni Adut cɛ lɛ ŋuɔ̱n la kuäär mi gɔaa. Cɛ täämɛ cɛ buar ti di̱t cɛ kɛ la̱t. Ti ci ma buar ti gɔw buar ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn la wä ni la wee ɣän a kɛ lam ni wee yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Tɔ̱tɔ̱ni cikɛ ti dee la̱t ram mi kuäär mi ciek ram mi daan. Kɛ ɣöö nɔ gɔaa bä kɛ ɣöö ba yuŋ ŋa̱c ɛn ji̱ gɔal Kiir gul ka nɛy ti thil luɔt. Gɔaa kɛ ji̱ gɔal Kiir kɛ ɣöö ji̱ gɔal Kiir cikɛ gul lɛ tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni. Ɛ yäŋ nööŋä ni ŋa bä mëë dan ɛ wa mi ci a duut ben ni dɔ̱ŋ bä tëë bä la̱t. Ɛ wa cäŋ yalɛ wun nööŋä ni ŋa bä cuarɛ lɛ diɛw in tëë raan gɔal Kiir mi wa kuany i̱ tëë mi bä la̱t. Ɛ yäŋ a gatdɛ ni thiik wala gatdɛ ni Lual wala gatdɛ ni Manut. Kɛn diaal cuarɛ, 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 cuarɛ diɛɛr. Thilɛ ji̱ gɔal Kiɛɛr mi. Thilɛ mi bi gat ji̱ gɔal Kiɛɛr a lat. Ji̱ gɔal Kiɛɛr kɛ yɔ̱ŋ kɛ diaal. Kɛ yɔ̱ŋ kulu ti bilini ti thil mi ŋäc kɛn. A duundɛ dee ca yɔ̱ŋ kɔaŋ a di̱i̱t ɛn kɛnɛ leer kɛɛl cɛ kɛ kulɛ mat. Bi lɛ gɔaa ni Kiir kɛ jɛ. Bi lɛ gɔaa ni Kiir kɛ jɛ a duundɛ dee. Bar tin ti thi̱n dee cikɛ bar thiak. Bar ti pek bar. A kɔnɔ, ɛni bi kɛn a ku guic kɛ guicdiɛn bɔ. Go̱o̱rɛ nikɛ ɛ jɛn ta̱a̱diɛn kɛ jɛn bikɛ kulɛ jɔɔc ɔ cikɛ kua̱r. A jɛn banɛ kulɛ, a jɛn ba kulɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ cikɛ kulɛ kua̱r kɛn dɛɛŋ kani. Kulɛ raan rɔɔdɛ a gɔ̱ɔ̱k bä na kuäär bä man rɔɔdɛ nyuɔɔni. Ba ma nööŋ dɔ̱ŋ ti ma ba la̱t ba man rɔɔdɛ nyuɔɔni. Ba ma nööŋ dɔ̱ŋ ti ma ba la̱t bi bä kualɛ jɛn. Ba ma nööŋ bä mac ni na. Ba ma nööŋ bä yɔ̱ŋ ni na kɔŋ. Ba ma nööŋ bä la̱t ni ti thil luɔt. Dee ka kua̱r kɛ nɛ tɔ. Kɛ nɛ tɔ ɣa̱l mɛ gɔaa. Cikɛ kua̱r. Cɛ ji̱ nyuɔɔni. An ɛmɔ ɛ kui̱ a duut mi dɔ̱diɛn cikɛ nyiŋ ɛ ko̱r mi di̱i̱t kä wec mi cɔal i̱ Tuɔ̱ny. Tuɔ̱ny cikɛ nyiŋ ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala Tuɔ̱ny pan cikɛ nyiŋ kä la nyiŋ ɛ wän ba nɛy jiɛn 5 näk, ba nɛy jiɛn 3 näk, ba nɛy jiɛn 4 näk. Ala ko̱r in gat a tɛɛr pan kɛ wäär ko̱r in di̱i̱t in ci kɛn nɛy jiɛn 72 ci kɛn li̱w. Kä ji̱ Tuɔ̱ny, ji̱ Tuɔ̱ny. Cua kɛn la cual jɛ Tuɔ̱ny, lakin ɛ Tuɔ̱ny. Ja̱a̱ŋ Tuɔ̱ny. Ci nyi ko̱r di̱i̱t in, ko̱r in thil ko̱r ci kɛn rɔ näk nɛy jiɛn 72. Ɛ dee wi̱i̱ kɔn, wi̱i̱ kɔn in dɔ̱ŋ ɛ, i̱ tɛn i̱ kɔn kɛ riɛk. Riɛk mi a kɛ kui̱c mi ken yɛn ɛ nɛn. Ni ɣöö ja̱ŋ ɛ lɛ duunda tëë. Ka thuk ro̱o̱d yɛn ɛ kui̱c mɔni. Ki bar kɛ dhɛl ma thuk kɛ rɔ thin kɛ näk. Wɛn ɛ jɛn bä rɔ wi̱i̱ rɔ kual ɛ näk ɛ cäŋ kɛl. Ɛ kɛn kärɔɔdiɛn kam nikiɛn. Kɛ nyin ɣɔ̱ɔ̱k, kɛ nyin ŋaŋ nɔmni, kɛ nyin kɛ bɛ liɛɛkä, kɛ nyin peek mi kɛnɛ peek mi. Ca nɛ jɛn 72 ca kɛ näk. Pan kä Tuɔ̱ny. A kärɛ ku thuk ɛ näk. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn thi. A cikɛ wul kuɛ̈k ɛ nɛ jɛn 72. Rɛpɛ kɛ. Rɛpɛ kɛ. Yɛn wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Nak cuɔlɛ kɛ nɛ tɔ. Yɛn nɛ ria nɛ tɔ nɛ nak. Wiaa nyɔk kɛ cut. Cuɔlɛ kɛ nɛ kun nɛ a näk ba. Cuɔlɛ kɛ bia rɔɔdun nyɔk ko̱r kɛ. Bia nɛ kun col. Wee yɛn last week ca nɛ jiɛn 5 kɔn näk. A la wä a jɛn jiɛn 5, jiɛn 3, jiɛn 4, jiɛn di. Kä yɛn bia thuk ɛ lia̱a̱ di yɛn ji̱ bar kɛ dhɛl. Thilɛ jay dee bɛ kun thilɛ nɛ ti bi tɔth kä yɛ. Ɛ jɛn gɔaa bi nɛ kuël lɔ wec lɔ lɔar kɛ nɛ. I̱ yɛn nɛ bia nɛ thuk kä mi thuk yɛn rɔɔdun. I̱ ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ lemonade kä ma ku yɛn lɔ lemonade kä rɔɔdun. Cia nuɔ̱ɔ̱ri ti ji̱ nyieny kä rɔɔdiɛn mɛ jek di näk kɛn nɛn jɛn mɛ rɔɔ cäŋ kɛ cia kä mɛ liŋ. Bia kac kac gua̱a̱mɛ bia nɛ thuk ɛ näk wä yɛn mä wi̱i̱ mi thuk yɛ rɔɔdun ɛ näk. Duŋ South Sudan ɛmɛ la wi̱i̱ i̱ dɔ̱ŋ i̱ dɔl ini ŋak ji̱n ti̱i̱ kɛ mi wur kɔɔru. Wur kɔɔr raan tëëk mi wur kɔɔru. La wi̱i̱ wur kɔɔr raan mɛ tëëk mi wur kɔɔru. Ɛn ɛmɔ a jɛn ci tuɔɔk kä nɛ ti̱i̱ ti cɔal i̱ Tuɔ̱ny ti. Ca la wee bakɛ moc kɛ wecdiɛn i̱ bakɛ moc kɛ mi la cɔal administrative diɛn kärɔɔdiɛn kä nɛ di näk thuk na dɔɔr kɛ näk tɔ. Nɔmɔ bä go̱o̱r ni kɛ cä kɔn go̱o̱r. Ɛ jɛn. Nɔmɔ a la̱tdiɛn. Mi dɔ̱diɛn. A la rol lɛ ti ciɛmɛ dä Kinyɛ, ciɛmɛ dä Uganda, niɛk a rɔɔdun yɛn ɛ diaal ɛ ti thi̱n. Niɛk a rɔɔdun ci cɛ te nɛy ya luɔ̱ny ɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛ ɣöö ba na wä gör nɛy la ɣöö kɛn tekɛ kɛ itifakiya kɛ Uganda, tekɛ itifakiya kɛ Kenya. Ɛ easy dee kɛn i̱ käp. Ji̱n ti rɔɔdu, tiɛɛr rɔɔdun yɛn nɛy ni tekä Uganda, nɛy ni tekä Kenya, tiɛɛr rɔɔdun. Cikɛ te nɛy ti ci wä, ti ca luny piny, ti jäl kɛ kui̱ kä ɣöö go̱o̱r kɛ na tin ji̱ dɔaar. Kui̱c ɛmɔ, nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn a lony kä tiɛɛr rɔɔdun. Nɔmɔ ɛ kɛl. Nɔmɔ ɛ bä dɔ̱diɛn kɛ ŋuɛ̈ni Europe. Ŋuɛ̈ni Europe. Yɛn ŋuɛ̈ni Europe tëë bä lar yɛ. Ŋuɛ̈ni Europe diaal tëë bä kɛ rɛy yiër tëë mɔ bä lar yɛ gaat dämaar. Ɛ yɛ lar mi a gua̱a̱mɛ tëë ti guɛcä kä yɛ. A yɛn mi cia benɛ kɛn ja̱l ɛ bɛc bɛc ɛ jäl kɛ yɛ bä raan ni kä kɛ ku benɛ bi kul ɛ cop ni kä Libya kiɛ bi cop gua̱a̱c cop thi̱n ɛ karɛ ja̱l mɛ bɛc bɛc. Ja̱l mɛ thil ram mi ci mɛ ja̱l kɛ jɛ. Kɛ yɛn gaat ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Yiër ɛmɔ gaat ɛ buɔ̱m ɛ tet nɛn la bä kɛ jɛ. Dakɛ. Lakin la Kuoth la no̱o̱ŋ yɛ. Kɛ wee cia ben gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci Kuoth a no̱o̱ŋ cɛ yiër ɛmɔ ŋo̱o̱k yiër ɛ di̱i̱ndan. Kä yi cop ku yiër gaat di bɛ la̱t ni mi gɔaa gaat dämaar. Dee ram bɛ la̱t ni mi gɔaa kɛ ta̱a̱ nɛɛni yɛn dee mɛ la̱t yɛn mɛ ca kɛl wuni cɛ gɔaa. La ro̱o̱lan mi bä yɛn thi̱n ɔ. Bä yɛn kɛ ɣöö yɛn cia nɛn ni ɣöö ko̱ri cia kɛ tɛr kɛ ɣöö yɛn ŋuani kɔn kɛn yɛn ɛ la tɛr ko̱ri. Kɛ ɣöö cia wec nɛn thilɛ mi wëë. Cia go̱r ɣöö ja̱l mi ci wä ja̱l a jɛn kɛrɛ wä ja̱l bɛ mi gɔaa wä jɛ kɛn mi jiɛɛk kɛn nyin kɛ da̱a̱r wä. A täämɛ yɛn cia ben, cia ben, ci ram mi ci cop cɛ cop, ci ram mi ken cop cɛ te ken ɛ cop. Ci ram mi ci cop kä Europe gaarɛ lät yɛn ɛmɛ ca kɛl gaat dämaar wuni car ɛ wi̱dun. Ala ta̱a̱ bɛ kɛ yɛ ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Dup ti bä yɛ dhaat ti cikɛ dup ti gɔw. Kui̱ Kuoth raan nööŋ ɛ cop. Wuni raan guic ni future mi derɛ lat. Dee raan gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ŋot yɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ɛmɔ mi na wä luäk kɛ jɛ kä bi rɔ wä luäk. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r mi la raan a gɔ̱a̱r ɛ jɛn ɣöö bi rɔ luäk kä bi na wä luäk. Ciɛ ɣöö nɛnɛ bi wä luäk ni nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ jɛ. Gɔ̱a̱r ka̱n ca liŋ kɛ gɔlɔth a wa dɔ̱ŋ nɛnɛ ji̱n mi gɔ̱a̱ri i̱ bi wä luäŋ ni na. No. Kɔn luäŋ rɔɔdu bi nɛy ti kɔ̱ŋ kulɛ wä luäk. Kɛ ɣöö ji̱n bi rɔ jek la̱t. La̱t bi wä jäk ɔ. Ba yi moc kɛ yio̱w thi̱n. Yio̱w ɛ tɔ̱ kɛ nyin bi rɔ la̱t kɛ kɛ. Then bi rɔ riɛn kulɛ wä luäk. Ɛn jɛ. A yɛn ɛ tɛwɛ. Cia ben kä Europe wuni te yɛn ɛ macakɛl ti nɛɛnɛ. Ca rɔ wuɔ̱thkun. Cia rɔ ruɔ̱n lot kɛ macakɛli. La dhɔran cɛ da̱k kɔn wäri. Mɛn bä yɛn dholi tianɛ kɔn jäl yɛn dɔɔr ci tha̱a̱ŋkun bä riɛw. A jal dhɔac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee lɛl mi ci ɣɔw da̱k. Pärɛ mi te yɛn wi̱c bä li̱w yɛn a ko̱ri. Cäŋ ci raan bä li̱w gua̱a̱mɛ bä kɛ ja̱l jiääk ɛmɔ thilɛ riɛk bä däl cie mi ci li̱w kɛ ko̱ri te wi̱c. A thilɛ riɛk mi te thi̱n. Dee den a run lɔcdiɛn. Wä gari ni duɔth bä ka li̱w ni kɛ ko̱ri. Ram mi ci cop gua̱a̱mɔ gari kä yɛn gaat diaal ti kɔn wuni ca nɛn lät yɛn macakɛli. Ɛ ti ram mi lar ɣöö nɛnɛ bi dee raan näk, dee rɛ ŋaŋ näk. Gat yɛn cia liɛŋ ɛ gɔaa puc yɛn bä yɛn ɛ puc ŋäc yɛn mɛ bä yɛn ɛ bä go̱o̱r gat däma. Mɛ ni̱n tëë kɔn ŋëë thaar cia kɔn wä nyieny kä Paris. Cu yɛn wä nyieny ko̱r mi di̱i̱t ɛ bi lɛc naath bɛ raar. A yɛn ci yɛn lɛl a cär nu min nu ci yɛn nööŋ kɛ rɛy yiër. Ci yɛn lɛl a car gaar Kuoth a ci nööŋ ni raar ŋuam a bir bɛ la̱t ni macakɛl. Kuoth la kui̱ ŋɔaani mi ci rɛ kɛ ŋuk kä yɛ. Ci dee ram mi ci Kuoth ɛ ja̱a̱l kɛn duɔ̱ɔ̱p dup ti jiäk ti kɔn dup ti ŋäc yɛn kɛ te ci ja̱a̱l kɛ yɛ kä cɛ ci nööŋ ni yɛn gua̱a̱m ɔ kä di bɛ la̱t ni macakɛl. Kuoth la kui̱ ŋɔaani mi ci rɛ kɛ ŋuk nɔ. Ŋɔl ŋɔny lol Peter. And I think diri bä car ɣöö nɛnɛ ɣän ŋuɔ̱t ɛ kɛ kuɛ bä gɔ̱r kä bä lät bä ti tɔt ɛ ti bä rɔɔdä luäk ɛ kä bä cie maari bä ka muɔc ɛ kɛ mi tɔt. Kuoth thil yor ŋuan ɛ lät yɛn kɛ. Bi wä gɔ̱rä. Bi gɔ̱a̱r. Bi mɛ tɔɔt ɛmɔ la jiäk ɛmɔ bi ciɛ muɔɔr ɛmɔ kɛ mi tɔɔt thin. Ɛ wec ɛmɔ kuɔ päl, wec ɛmɔ ciɛ bi lɛt ikä ɛn tɛmɛ. Wec bi ɛ lɛt ikä cäŋ kɛɛl. Kɔn luäŋ rɔɔdu yɛn ciɛ muɔɔr mi tëë mi tɔɔt mi jiäk la ciɛ muɔɔr ya kämɛ mi tɔɔt thin. Bi mi tɔɔt ɛmɔ bɛ bi ɛ cam. Bi wä duel gɔ̱rä. Kɛ wä duel gɔ̱rä bɛ ji̱ kulɛ wä luäk. Kɛ mi rɔ̱diɛn cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. A täämɛ nɛ̈ɛ̈nɛ dho̱li tha̱a̱ŋkiɛn ŋuɛn yɛn rɔ ba raan näk ba ga̱ri. Ɛ lia̱a̱ jɛn ɛ joc kɔ yɛ. Ɛ jɛ lia̱a̱ mɛ joc yɛ. Ɛ jɛn ɛ joc yɛ dho̱li. Tëë mɛ la ni tɛ kɔn duŋ ci ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛ ti ala ɣöö ram mi ca̱r kɛɛliw dee ra jua̱a̱n ta̱a̱dɛ nɔmɔ la lɛ riɛk la päl jɛ ruëëc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ bɛ wä la̱ŋ ti thil luɔt. Dup ti yɛn mɛn kɛ tɔ ci dup ti la jäl kɛ na. A ga̱a̱c cɛ mɛn jäl kɛ yɛ kɛ jɛ ci mi gɔaa. Dup ti kɔn i̱ bä yɛn kɛ ciɛ dup ti la jäl kɛ na. Ram mi jäl kɛ kɛ ram mi ci cɛ wi̱cdɛ yic. Ala ɣän yɛn ma juɔ̱ŋni yɛn ɛnɛ cuar la ni ma cakɛli. Ta̱a̱ naan cä nɛn ŋäc yɛn täämɛ. Bɛ ti ŋuan bä kɛ yar kä yɛ ro̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ lo̱k ɛmɛ cakɛl. Ro̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ kɛɛliw kɛɛliw, whether ɛ Europe kiɛ America kiɛ ro̱l ɛ te nɛy thi̱n ɛ walɛ wec ɛŋu. Ro̱l kɛ wa̱a̱ kɛɛliw mi ciɛ la̱t kɛ mɛ cakɛl ci gɔɔydɛ jek. Mi ciɛ tuk kɛ mɛ cakɛl ci gɔɔydɛ jek. Ɛn mɛ ma lar yɛ wuni gaat dämaar carɛ wäkun. Te yɛn a muɔɔri, te yɛn a dämuɔɔrikun tiani ɔ te ben yɛn a piny ba raan rɔɔdɛ kɛ rik te riali te wi̱i̱. Ɛ täämɛ raan nɛn ŋi̱ yɛ lat mi la ruacɛ jiääk lɛ wi̱cda yi̱i̱c ɛ lɔ mi cä gat nɛn ɛ täämɛ lat ɛ ti thil luɔt ɛn lɛ wi̱cda yi̱i̱c ɛ lɔ. Ala ɣöö ci ta̱a̱ naan ɛ bɛ ji̱ ciɛ cu pa̱r wec nikɛ ja̱l ɛ bɛc bɛc nikɛ cuɔ̱c ɛ cuc kɛ ji̱ nikɛ ta̱a̱ ɛ bɛ kɛ ji̱ nikɛ Libia mäni gua̱a̱ bɛ ji̱ mɔ mäni rɛy yiëër ɛ ci Kuoth in ööŋ ɛ jɛ amäni ta̱a̱ ciɛ cu pa̱r wec bi la̱t ni ma cakɛl ɛ dholi. Ɛn täämɛ nyin gat ɛn daanɛ cual ɛ kä Waŋ Bentiɛw. Waŋ Bentiɛw. Gat dämaar a ji̱ la̱r ami a gua̱a̱m. Ruac kɛ ji̱ ci ruac mi gɔaa. Bɛ ji̱ luek rɛn guur. Ruac kɛ ji̱ ci gɔɔy rol kɛ waamɛ ciɛ bi jek. Rol kɛ waamɛ ci gɔɔydɛ bi jek. Ji̱n mi nhɔk jɛ gat dämaar. Deri ciaŋdan deri ɛ cieny. Ɛn ji̱n la ni mi gɔaa. La ni mi gɔaa mi nhɔk kɛ li̱eŋdɛ. La ni mi gɔaa mi bi naŋ nhiam. La ni mi gɔaa mi bi kɔn naŋ nhiam kɔn diaal. La ni mi gɔaa mi dee kɔn diaal dee jek ɛn ɣöö cäŋ a dɔŋ. Dee mi gɔaa dee wä jek thi̱n. Kä ji̱n cɔɔl rɔ Waŋ Bentiɛw kä ruac kɛ ruacda. Waŋ Bentiɛw. Mi ji̱n waŋ Bentiu, Bentiu kui̱ jɛ wec nɛn diaal, ji̱n i̱ wec ŋa, wec ram, ji̱n i̱ wec ji̱ Bentiu. Yɛn di la te ruac bäkdɛ mi ci ri̱tdɛ Bentiu yɛn i̱ wec ram kɛɛl, Bentiu kui̱ yɛn ɛ wec nuɔ̱ɔ̱r diɛ. Bentiu ɛ dhɔran kɔn diaal. Ji̱n mi ca cɔl waŋ Bentiu. Kä ruac kɛ ruac na di kula waŋ Bentiu. Tɛ waŋ Bentiu mi dee ruac kɛ ruac na. Waŋ Bentiu dee la̱t ni ti gɔw. Ko mi ci rɔ ku cɔl i̱ ji̱n waŋ Bentiu. A waŋ a jiɛn ji̱ la waŋdiɛn ɔ. Di la̱t ni ti gɔw ti dee na tek ma gat ama. Ɛn ɛ jɛ lat yɛn ɛn ɛ i̱ bi duɔ̱ɔ̱r i̱ ba thar ɛ cam ɛ cuɔɔr i̱ ba näk ruac na di riɛl lan ma gat ama ji̱n ɛ puc cäri. Cäri mëë bi go̱o̱r ɛ ro̱o̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ ŋi̱i̱cɛ. Yɛn ɛn ɛ bäkɛ rɛy yiëër yɛn diaal. Yɛn ɛn ɛ bäkɛ rɛy yiëër yɛn diaal. Lɛn ɛ wä dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ pal rɔ piny. Dee rɛ thiec ni Kuoth ɛ ɣöö Kuoth cie ja̱a̱l kɛ rɛy dum ni di jiääk ɛ ti ɛ. Kuɔ luäk, kuɔ luäk ɛ tɛmɛ mɛ cä cop raar kuɔ mɛ a la̱t ɛ nyin kä. Kanɛ ŋa̱c dee yɛn gɔ̱a̱ŋ rɔ kɛ ko̱ri gaŋ yɛn lät yɛn mashakil i̱ dɛɛk yɛn rɔɔdun. Mal mi gɔaa, mal, mal, yɔl thok luaak, mal mi gɔaa. Yɛn dholi gaari, dholi. Kɛ nyiee muɔɔrikun, tëë bäkɛ rɛy yiëër. Ɣöö ni Kuoth cɛ yɛ nhɔk. Kuoth nhɔk yɛ lɔ̱ŋ. Yiër ɛnan la ŋuɔk yɛ riey nhial kɛ thaani da̱ŋ bärɔw bädäk. Yiër ɛmɔ jɛn ɛ caŋ wi̱cdɛ. Gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n ɛ täämɛ kɛnɛ jɛn yiër. Mi cä wä raar ɛ cä jiɛ wä nyuɔ̱th dhir yɛ nɛn. Caŋ ni thok yiër. Yiër ɛmɔ, yiër ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Jɛn ɛ caŋ ni thok yiër. Ciɛ yiër mi dee raan wec thi̱n ɛ bɛ wä nɛnɛ i̱ ŋuɔɔk ɛ jɛ kɛ riey mi thil luɔt. La ŋuɔɔk yɛ kɛ riath ɛ gɔw. Gaarɛ wuni Kuoth mi cɛ ji̱ luäk. Cu luäk ɛnan i̱ Kuoth ɛ ka̱m ji̱ cu ji̱ lɛl ɛ wa yiër ɛ gaat ɛma. Kiɛ kä kɔn diaal ɛ ko̱k. Cu luäk ji̱ Kuoth ɛ luäk i̱ cu ji̱ lɛl wän ɛ wa yiër i̱. Ɛ jɛn ɛ kɔn a liŋ Kuoth i̱ cɛ ta̱th ɛ tɛɛt. Kuoth i̱ cɛ ta̱th ɛ tɛɛt i̱di cɛ mi naan i̱ gɔaadan i̱ cɛ nyɔk ɛ wuɔc i̱ cɛ ba waŋ Kuoth i̱ cɛ ta̱th ɛ tɛɛt kä ŋak. Cuanɛ Kuoth ɛ päl i̱ ruëëc mi ci Kuoth i̱ luäk. Gaarɛ Kuoth mi cɛ ji̱ luäk cu ca päl i̱ ruëëc. Lath i̱ ca jiök i̱ thank you. Kä lath i̱ ca caari kä continue ɣöö caari cɛ ji̱ luäk. Tëë tha̱a̱ŋ nath ken cop, tëë tha̱a̱ŋ nath ci li̱w, tëë tha̱a̱ŋ nath li̱w yiër, tëë tha̱a̱ŋ nath li̱w ni dɔar kuath yɛ jäl yɛn thi̱n. Kä ji̱ ram ɛ ci kään ɛ ci copä. Ci Kuoth jiök thank you. Di bɛ la̱t ni mi gɔaa, mi gɔaa mi dee Kuoth ɛ ci luäk kɛ dup diaal ɛ jiääk ɛ tɔ̱tɔ̱ lɔcdɛ tɛɛth kɛnɛ wec ëë naan ɛ ji̱n nɛnɛ bä wec wä luäk kiɛ bä ciɛ maar wä luäk kɛn di la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ bä yɛ jiök ɛ wuni dholi carɛ wi̱cdun. Yɛn dholi te kä Europe carɛ wi̱cdun cua lät ni ŋak nɔmni kɛnɛ ka̱a̱cni. Mi no̱o̱ŋ yɛ kɛ dup ti jiäk kɔn ɛ da̱k dhɔaaran cuarɛ da̱k dhɔaaran pär wi̱i̱ bia bɛ jakä duŋ ŋa̱rä. Namɔ a kɛl. Mi dɔ̱diɛn. Message mi tɔɔn mi kamɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Kɛ kui̱ ji̱ luaak Kuɔth. Gatluak Buɔ̱m Pal, ji̱n gat mi gɔaa, gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gat mi dee na luäk. Mi daan a lar a ji̱. Ala raan mi lat ni jɛ jɔɔr kiɛ kueth ni jɛ cɛ ji̱ a liŋ. Raan mi lat ni jɛ jɔɔr kiɛ kueth ni jɛ kiɛ la lat ni ti jiäk kui̱dɛ cɛ ji̱ a liŋ. Khalis. Ti yɛ rɔɔdun a liŋ. Ɛ la guɛ jɛ dɔ̱ŋ in duŋ luaak Kuɔth dan dɔ̱ŋ biɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä ji̱ nɛn te video mi ci guic. Video mɔ ci nɛy ti pal wi̱i̱ ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä tekɛ di. Ci wä kɛ yɔ̱a̱ŋ. Ci mëëdan ciɛ nyɔk mɛ ji̱n nɛnɛ. Ɛ Baibol ɛmɛ gɔ̱rɛ yɔ̱a̱ŋ. Kɛnɛ ma ta̱a̱n ciɛ wä nyɔk kä nɛy ti kɔn cɔɔl kɛ yɔ̱a̱ŋ. Cu ji̱ luaak Kuɔth ɛ cɔɔl i̱ yɔ̱a̱ŋ wurɛ. Gat gua̱a̱rä ji̱ la̱r nɛmɛ. Ji̱n a la duŋ luaak Kuɔth ciɛ bi luäŋ. Kɛ ci nɛn ɛ täämɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ, thilɛ thaak, la luurä ni kä rɛɛw, ni kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ kɛɛl, ciɛ bi luäŋ. Ala ɣöö ji̱n i̱ rɔ moc kɛ mi rɔ̱diɛn mi lätdi. Mi cɛ thil mi lätdi. Duŋ luaak Kuɔth ciɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö mi ci bi luäŋ ɛ ɣöö ji̱ lat ni kɛ jɔ̱ɔ̱r. Duŋ tëëkɛ advice mi gɔaa kiɛ ruac mi gɔaa mi latdi derɛ gɔaa, lakin latdi ni kɛ jɔ̱ɔ̱r, cɔɔl kɛ yɔ̱a̱ŋ, cɔɔl kɛ nɛy ti ci tëëdi, cɔɔl kɛ nɛy ti kui̱ ŋɔak, cɔɔl kɛ Baibol mi thil luɔt. Nɛy tɔ̱ ca ji̱ bi mi liŋ. Ni ɛn mi go̱o̱ri bi a ciip bä kɛ kui̱diɛn, ciip bä a ciip kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ji̱n latdi ni ti ci kɛn bä mi liŋ that. Kɛ ram mi la ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r kiɛ ram mi la ku criticize ni ji̱ ci jɛ rɔ a liŋ. Ala ruac Kuɔth ɛmɛ, ɛ cäŋ la ni ni thi̱n kä but thi̱n, ciɛ bi luäŋ. Ruac kɛ ko̱k ko̱k bä la̱r ji̱. Kɛ ruac Kuɔth ɛn ca pay ben. Beni kɛ run i̱ ci wä. 100 and 100 years. Mi di wi̱i̱ ɛmɛ lät in tɛmɛ dɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ i̱ bi nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ i̱ bi kɛ ciɛny. Ciɛ bi luäŋ. La wä mu rɔɔdu kɛ mi bi nyin ku yar. Kɛ cä ku thuŋ nɛn ɛ tɛmɛ wi̱i̱ kɛ la wä ci wä gɔaa tɛmɛ. Ni kä ta̱a̱ dan ɛ la ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ gɔaa kɛ jɛ cɛ thil bä. Cɛ thil. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö mi la di kɛl ni ciaŋ, ni ciaŋ lɛ naath aŋɔ̱ɔ̱ŋä. Kɛl mi la di jɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ kuɔk ku jɛ thi̱n, kuɔk ku jɛ thi̱n lɛ naath aŋɔ̱ɔ̱ŋä dhaati. Mäni ram mi dee ŋɔ̱a̱n nɛ tɛm nɛ nhɔk jɛ la lo̱k mi la di dhaati. Kɛ ɣöö kɛl ci da̱a̱ kuɔk ku thi̱n ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ɛŋu bi a ciip thi̱n mi raan cäŋ ni mi tɔt ciɛ bi thil mi bi a ciip thi̱n cäŋ ni mi tɔt. Ɛ dee liɛŋɛ ji̱, liɛŋɛ ji̱ mi la ruac ji̱ kä guɛc kɛ ji̱ kä gɔ̱ri kä ruac ji̱, liɛŋɛ ji̱ naath, liɛŋɛ ji̱ nɛy diaal. La guɛc kɛ ji̱ kɛn bi kɛn biɛt, nɛy diaal guɛc kɛ ji̱ bikɛ biɛt, ji̱ luaak Kuɔth diaal guɛc kɛ ji̱ bikɛ biɛt. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ji̱ ruac ni ji̱n bä thil mi bi luäŋ thi̱n. Ala ɣöö ji̱n cuk a kuethi, cu ji̱ luaak Kuɔth a kuethi. Kuethi rukɛ ji̱ luaak Kuɔth jiäkä. Cɔɔl kɛ yɔ̱a̱ŋ, cɔɔl kɛ nɛy ti teti. Ala göök, la göök kɔn, göökkun, göök ti kula göök kutɔ. Kä mi tekɛ kɛ nyin yɔ̱ɔ̱ŋ ri ca la. Nyin yɔ̱ɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la. Tekɛ kɛ cuanyni yɔ̱ɔ̱ŋ dɛ kɔn tekɛ kɛ ŋuni mi ci wä guic tin ci kɛn kɛ la. Kɛ nyin yɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n ciɛ cin Christian bä dhaatu. Duŋ kula Christian kɛ kɛɛl, bi kula ruac ji̱. Ala ɣöö dee kula ŋa̱c ɛ ɣöö Gatluak Buɔ̱m Pal ɛ Christian kɛ na kɛɛl. Tëë ti guic ɛ ni yɛ. Tëë ti guic ɛ ni kɛ rɛy Christianity te kɔn thi̱n ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ji̱n ciɛ ji̱n Christian. Ji̱ ram mi cä Christian, bi nɛy ti thilɛ mi rom mi kɛ kɛ, bi kɛ wä disturb. Ala ɣöö ji̱n go̱o̱rɛ ɣöö bi wi̱du ca̱a̱r. Go̱o̱rɛ ɣöö ca̱a̱r wi̱du kɛ min a nɔmɔ pälɛ. Mi ciɛ päl bɛ ji̱ yar. Mi ciɛ päl, a ciɛ päl gat gua̱a̱r. Min bɛ a ci̱i̱p thi̱n kuiyɛ. Ɛn duŋ luaak Kuɔth ɛn an ci jäŋ jɛ lat, lät ni jɛ la lat. Min bɛ a ci̱i̱p thi̱n kuiyɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee mi di̱t. A lat a ji̱ cärikɛ mɔ. Kɛ ɣöö ji̱n lueekä ji̱ ciɛ liŋ. Diɛw ya ji̱ lueekä nɛ diaal mɛn ciɛ mɔ diɛw yi kɛn i̱ lueek. Ca ji̱ lueekä ɣɔw kɛɛliw ciɛ liŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ jɛn ɣöö nikɛ diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ kɛɛl. Cäŋ ni ram mi Jesus däär cäŋ cɛ ku naŋ ni ciek bi gan wa. Ji̱ wä ni jɛn bä däär ram mi däär yɛn. Ɛ Jesus dee ram mi tëë mi cia rom yɛn ɛ jɛ. Dɔ̱ŋ cɛ dee la duŋ kä wä pal kɛ jɛ. Dee ram mi dee yɛn riɛk yɛn ɛ jɛ Jesus. Cɛ dee la jɛn duŋ Baibol ɛ. Ala ɣöö ji̱n ca jɛ lueek ca jɛ päl thi̱n. Kä lakin jiök ji̱ thil mi bi mur a thil mi bi mur jiök thi̱n yäŋ mi tɔɔr in cäŋ mi ni̱n. Kä jɛn bä jɛn jɛ bal a thupä. Kä naath kɛ ɣöö la biɛn lɛl a walɛ biɛn lɛl i̱ yɔɔ biɛn lɛl i̱ yu cɛ ŋɔ̱a̱ŋ dhaadu kɛn ni ɛ nɛy ti kua i̱ support bä cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä dhaadu. Kɛ ɣöö lat i̱ mi thil luɔt ni ciaŋ. Nyin ji̱ wun di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak mi ci gɔ̱a̱r mi educated person. Mi dee baŋ a lat ni ciaŋ, lat ni kɛl ni ciaŋ. Azma ni a ji̱n diri a kui̱c a wee ji̱n ci bath a puc. Lat ni ji̱n wa Kuɔth cikɛ yɔ̱ŋ mi ni ji̱n kui̱c yɔ̱ŋ. I̱ ji̱n ji̱ luaak Kuɔth i̱ nɛy ti kɔn a pal i̱ ci tha̱a̱ŋkiɛn wi̱cdiɛn moc kɛ ŋa̱t ini ci yɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋkiɛn wi̱cdiɛn buɔp ŋɔaani ni wi̱i̱ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ cikɛ yɔ̱ŋ ji̱n ken yɔ̱ŋ. Mi rɔɔdu ciɛŋ mi ken yɔ̱ŋ. Ko ci baŋ nɛ lat baŋ mi thil luɔt. Lat i̱ jɛ lat rɔ i̱ wun mi ŋäc kɛ ŋäc ŋɔak mi ci gɔ̱a̱r. Kä lat i̱ baŋ. Ŋot a bä wi̱du tëë wi̱du bä ŋot a thil mi te thi̱n. Lat ni ji̱ luaak Kuɔth. Lakin cu ji̱ luaak Kuɔth kueth. Kä ya i̱ mɛ ca ji̱ wä la̱r mi jiääk bi waaŋ i̱ mi ca la̱r dɛmɛ kä ji̱ lɛ ji̱ luaak Kuɔth a lɛ ti jiääk. Kä ya ca ji̱ wä la̱r duɔ̱ɔ̱r bi niɛɛni nyuurä i̱ mi ca wä lɛɛl nɛɛnɛ mɛ ca la̱r yet dɛmɛ kä ji̱ lɛ ji̱ luaak Kuɔth a lɛ ti cɔɔl kɛ yɔ̱ŋ. Yɔn ɛ lar wä wa ji̱ wa ji̱ la̱r yet bɛc bɛc bi wä niɛn nyuurä i̱ ca la̱r yet mi jiääk. Cu ji̱ luaak Kuɔth ɛ kuethi la mia lat ini mi naan la raan a lat ɛ gɔaa cu ka kuethi yɔ̱ŋ inɛ ti te di cu nɔmɔ. Yɔ ci naan la wä pɛt a bac wä la̱r yet mi bumbum bi wä wi̱i̱ la wa wi̱i̱ i̱ dhaat. Kɛ ɣöö tëë ti dee la̱t ji̱ ti bɛc bɛɛc ti la wa wi̱i̱ thi̱n tekɛ thi̱n kɛn ti kɔn dee la̱t ji̱ la ji̱ bi wä wi̱i̱. Ɛŋu ti ŋu ji̱ luaak Kuɔth kä ciɛ ji̱ raan luaak Kuɔth kɛ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛn mɛ gɛɛ kä ji̱ ti ŋu ji̱ luaak Kuɔth kä ji̱n ciɛ ji̱ raandiɛn Christianity ciɛ päl. Ciɛ päl wal ciɛ thuɔ̱k mi nyɔk kɛ lat thi̱n ŋu pal kɛ cuɛn wi̱cdiɛn buɔ̱ɔ̱p duɔ̱ɔ̱r pal kɛ ya wi̱cdiɛn cuɔ̱ŋ nhial cuɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ kɛ kä mi nɛɛni ji̱ la cuɔ̱ŋ kɛ bun ya di̱t thar. Cuɔ̱ŋ kɛ bun ya di̱t thar la weti. Mɛni kɛn ma bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ bun luaak Kuɔth. Ma can kidɛ ya brother. Ma kuɔk ku thi̱n wä rɛ jiäk. Ma kuɔk ku thi̱n ɛ jiäk bɛ ji̱ moc kathara, kathara mi ba lät kä ji̱ ciɛ mi thiak. Kɛ raan mi kuɔk ɛ baŋ thi̱n ala kuɔk thi̱n jɛn tëë kathara. Ala dɛ ji̱ mi ka̱n i̱ lueek ɛ nɛy dɛ lɛ ji̱ a lueek kɛ dɔ̱ŋ tëë nɛy la ruac kɛ ji̱. Ɣän ci kɔn ruac ciɛn dee ruac kɛ ji̱. Kɛ ram mi ci ruac liŋ ciɛn ruac ɛ jɛ ram mi lueek kɛ ci ruac liŋ. A wälɛn ciɛ ji̱n Christian da̱a̱t ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ mi thi̱n. Kä ciɛ ji̱ Christian ciɛ rɔ bar thi̱n wal. Ciɛ lo̱k mi kuc ji̱n nyɔk ŋɔ̱ŋ thi̱n te mɛ leŋ mu a bi rɔ kua̱ pen ni̱en. Pen rɔ ni̱en pen rɔ la̱t bi lɛ wä cuɔ nyuur rɛy thuɔ̱l biɛl la̱t i̱ duŋ luaak Kuɔth. Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ gat gua̱a̱r ɛŋu ci la riɛk dumɔ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Cäŋ ni ɛ Puɔl ɛn ɛ wä dhaat ca ni nɛ thi̱n. Ji̱n ɛmɛ kuɔl gui̱ni jɛ dee na luäk kɛ nɔ bi na luäk kɛ ŋaŋ nɔm luaak Kuɔth. Ci dee luäk ni na kɛ nyin Gambɛl kɔn tin bɛc bɛc di kɔn. Kɛ ɣöö Gambɛl ɛmɛ naan go̱o̱r ram mi ciek ji̱. Go̱o̱r ram mi ciek ji̱. Gambɛl ɛmɛ naan ram mi bum thokdɛ mi ciek ji̱. Ci dee luɔ̱k ni wi̱du ji̱ luaak Kuɔth, dee luɔ̱k ni wi̱du nɛy ti kɔn ɛ yär Gambɛl. Kɛn in guɛcä di ri wi̱du luɔc thi̱n. Ni dee mɛ ci nɛy lɛ guic din kɛ guic dee din ci nɛy guic la wä dɔ̱ŋ thil mi bi luäk na kɛ wä ji̱n mi ci wä la ni ɛn ti nyin Baibol ɛn ɛ kɔn Baibol ɛmɛ thil mi thil mi. Ka̱n ɛ ŋäc tëë mi go̱o̱r ruac thi̱n mi dee lat. Rik ti dee lat kɛ tɔ̱ guic kɔn kɛ tɛny. Rik ti ŋɔ̱ŋ kɔn kɔn wä ri. Ti go̱o̱r nɛy ti dee kɛ la̱t ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti cië ma ti̱i̱. Ala ɣöö ji̱n ɛ lɛl i̱ wi̱du lɛ car. Nɛmɛ ca lɛ ram a bit ba lɛ ba ji̱ päl bi nɛy diaal biɛt ba ji̱ lɛ guic ji̱ dɔ̱ŋ bi wi̱du car ma pi̱. Bi raan biɛt bɛ biɛt kɛ päth. Guic ni ji̱ kɛ waŋdɛ nɛy diaal guic ni ji̱ kɛ waŋdiɛn. Cäl mi liŋi. A jɛn ni run waŋ kɛnɛ thiaŋ i̱ ci go̱o̱k nɛmɛ tɛ ji̱ ca Baibol ɛmɛ ca lɛl in. Ala ɣöö ji̱n. Aŋu ci ji̱ naŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ, mɔ ci mo̱o̱r riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ kɛ wä la ni ɛn ɛmɔ leŋ gat guɔ. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ mɔ ci ben kä jiö leŋ. Kɛ wä nɔmɔ guɛc ɛ riɛk ci cä nɛn ɛ riɛk ni jɛn ci mi tɔɔt. Kɛ wä mɛ yɔ kal wi̱du kä mɛ jiääk mɔ. Ma naan ɛmɔ riɛk ɛn mi ɛ lat ni yɔ̱ŋ ji̱ luaak Kuɔth ɛmäni ji̱n cɛ tɛ̈ riɛk mi tuɔɔk i̱. Kuɔth thilɛ wut mi ŋäc ŋɔaŋ yɛ mi naan mi dee baŋ lat. Liɛŋkɛ jɛ ɣɔ̱a̱thkɛ jɛ nɛy diaal la diël kɛ ji̱ guic. Cɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ nɛy ti la ŋaŋ nɔ ji̱ wä ca lɛ päl ca ji̱ lɛ diël guic dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca jɛn cɛ cärikɛ mi thil luɔt kɛ ɣöö guɛckɛ jɛ bä cär mi ŋa̱r ji̱n. Cɛ ci la ɣöö ji̱n bä cärikɛ ram mi tekɛ riɛk mi ca yi duun ɛ ya̱r a ji̱ luaak Kuɔth. Mal mi gɔaa la mal dil, prophet Rebecca Thurɛ. Cäri ram mi ca duun ɛ ya̱r a ji̱ luaak Kuɔth. Cuɛn guɛc jɛ cärɛ ɛ tɛrɛ mi te ji̱ gan ma. Ci ɣöö tëë ji̱ luaak Kuɔth, ci ɣöö tëë mi ca duun diɛ tëë mi tɛɛri kɛ. Kɔmɛ raan cärɛ kɛ tɛɛr ni jɛn cärɛ mi ciɛ duŋ Baibol. Kɔn Baibol ɛmɛ ciɛ bi mi luäŋ ɛ riet ɛ bi ɛ nyɔk ɛ gɔ̱a̱r cɛ dee tuɔɔk. Baibol ɛmɛ ca gɔ̱r ɣöö ruɛt jɛ thuɔ̱k. Ciɛ bi mi nyɔk ɛ cieny ɛ bi ɛ cieny cɛ rɔ bi lot. Ala ɣöö ji̱n wurɛ ji̱ luaak Kuɔth lɛl kɛ lɔ luɔth. Nɛy ti kɛ nɛy ti pal Kuoth thilɛ mi ci kɛn i̱ ya̱r kä raan. Kuoth thilɛ pal mi cɛ lar i̱ ba pal jɛ. Deri yɛ pal wiee, deri yɛ pal cɔ̱ɔ̱ŋi, deri yɛ pal lɛɛl ŋu, deri yɛ pal rɛwi. Thilɛ mi lo̱k ɔ thi̱n. Kä ni ɛ kuth gɔl, kuth la kuth bal la kuth kɔn, kuth nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn. Kä mi la kä kɔn ɛ na kɔn ɛ te thi̱n. A bɛ kɔn leeth bɛ kulɛ yɔ̱ŋ. Mi ken ɛ leeth ɛlɔ̱ŋ ɛ ken a kiet kä ken a kiet. Ci cɛ yɔ̱ŋ kä cɛ ruac. Kä ku laŋ ni kuɛ guɛn biɛɛl kɛ kɔn ɛ ŋuni lɛ na kɔn ɛ cuc kɛ kiet kä gam kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä bɛ kulɛ yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa kä ɣöö bi wä rɛw na kä ki̱n na kä wiee tha̱a̱ŋ jɛn kɛn ŋu kɛ ŋu. A täämɛ ji̱n tëë mäni i̱ ji̱n nɛnɛ i̱ ŋurul kä mɔ. Yɛn dee yɛn wiee nhiam gaani tiani mäni i̱ ji̱n täämɛ ci dee wiee. Thilɛ ti di̱t rol ɛn täämɛ kɛ kui̱ Kuɔth ci ɣöö kui̱ Kuɔth. Ci ɣöö ji̱n ŋa luaak bäŋ pal ca pal ci ji̱n ram dee wiee kɛ nhiam. Päl mänɛ kɔn mänɛ kulɛ bɛl rɔ ji̱n ji̱ ram dee wiee kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti di̱t Kuoth thiec kɛ bi wiee. Kɛ ɣöö Kuoth mɛ la guic yɛ wiee naath ɔ a ɣöö ji̱n tëëkɛ mi thiec kä jɛ kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö bɛ lat. Mi guic kɛn män kɔn wiee kɛ kɛ te ŋuur kɛn nɛy kɔn ɛ wiee ji̱ nɔŋ ro̱l kɛn ni nyieth. Ca ro̱l ni nyieth. Inɛnɛ Kuoth i̱ thɛl ram mi bɛ luäk i̱ banɛ rɔ luäk kärɔ a wärɛ ciɛ jɛn, wärɛ ciɛ jɛn. Ala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ ci raa rɔɔda moc kɛ mi bumbum. Mi bi ji̱ bath kɛ ji̱n ci bath ɛ tɛm bath ɛm bath ila wa tëë ram mi ci bath. Mi ka̱n ila ji̱ ci bath. Ɣän ɛ jɛn ilök ɛ ɣän ɛ ri ŋuan kɛ ɣöö la raan ɛ la̱rä min la thuɔ̱k. Ji̱n ci bath. Ɔn ɛn jɛ ɛn ɔ kä jɛn ni ɛ jɛn duŋ yio̱o̱ni di jɛ ɣä Facebook ti. Ɔn kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lɛ kui̱cä. Dɔ̱ŋ ɛmɛ mɛ la mi yɔ mi la di duɔ̱ɔ̱r mi ba ji̱ kul bi kulɛ tekɛ biɛ wär bi kulɛ tekɛ nɛ di ciaar kɛ jɛ. Ɔn dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lɛ ŋa̱cä. Kä te dɔ̱ŋ ɛ yio̱o̱ luaak Kuɔth i̱. I̱ kä ji̱n luaak Kuɔth i̱ jiäkä kä luaak Kuɔth moc ji̱ kɛ biɛ wär kä luaak Kuɔth moc ji̱ kɛ dɔlɔr i̱ di tɔt mɔ ti jiäk kä Facebook du dee luaak Kuɔth kulɛ jiäk di ma garɛ. Ɛ täämɛ ji̱ luaak Kuɔth cärkɛ kɛ nɛ Riɛk Macar kɔn la wa Riɛk Macar wa gɔny bakɛ kulɛ moc kɛ lät. La nɛy la wä kä Kiir ba kä Kiir cä Riɛk Macar lo̱k ba kɛ kuɛ moc kɛ la̱t kä moc kɛ jɛ kɛ yio̱w kä moc kɛ jɛ kɛ ŋu cɔ ji̱n Riɛk Macar ram mi jiɛk Riɛk Macar ɛ bɛ. Cärɛ kɛ ji̱n dee bɛ. Di kulɛ tekɛ bi̱i̱ wä dɔ̱ŋ bi yio̱w ku rɔ kulɛ rep dɔ̱ŋ ba i̱ kulɛ pɛy kɛ 150 kiɛ 200. Däŋ kä tɔ̱tɔ̱ kɛ yio̱w luaak Kuɔth i̱ kɛ yio̱w ji̱ luaak Kuɔth duŋ ci ruac puɔ̱ny ji̱ luaak Kuɔth i̱ yio̱w ji̱. Kuɔth ɛmɛ dɔ̱diɛn wɛɛ di lat ɛ täämɛ. Ɛ jɛn kɛl ɛ wä ci duɔth ɛ bi lat in di bi̱i̱ wɛr jek thi̱n. Wä di ji̱ luaak Kuɔth cikɛ jiɛk wä kä ma moc kɛn ikɛ bi̱i̱ wɛr kä moc kɛn ikɛ dɔlɔr i̱ ti jek kä Facebook du. Lɛl ɛ mi̱th ɛ puɔ̱nydiɛn. Mi ciɛ jek ɛ ɣöö bä i̱ bi lɛ mi̱th ɛ puɔ̱nydiɛn. Lɛ ciɛ nɛ Riɛk Macar mi̱th ɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. Kɛ ɣöö mɛ lueek ɛ ji̱ kä ciɛ liŋ ɛ jɛn ɣöö tëë mi jek i̱ thi̱n. Ni ɛn dämɛ bä gaar cuar wi̱cdu la bak bä jɛn ɛ mi go̱o̱rä ni rɔɔdɛ bi̱i̱ wɛr kɛ yɛ bɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛ dɔɔlɔr ni tɔt. Ci wä tëë duŋ luaak Kuɔth mi lat. Ɛ nyɛ ɛn ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n cuk a cɔɔl i̱ yam. Cuk a cɔɔl i̱ cu ji̱ luaak Kuɔth ɛ kuäthi. Kɛ kɔn wuni ti te nɛy kɛ ruac mi lɛ nɛy a lät ji̱ jiäk ŋäci jɛ bä. I̱ tɔp wä bi ka cɔl i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ, i̱ tɔp bi ka kuethi. Lam ni a lat ni ruacdu normal. Yes. Lakin cuk a kuethi. Min nhiam ciɛ ji̱n Christian dɔ̱r. Kä mi naŋ thi̱n wiee kɛ gɔl cikɛ wiee thim mi go̱o̱r ji̱ thi̱n kɛ ciɛ ji̱n Christian. Tɔ̱ɔ̱nɔ an lueek ni cikɛ wee thokdu kɛ kueth diɛn yɔ̱ŋ kiɛ ŋu käm ni ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ wee mi wac wä cɔl i̱ yɔ̱ŋ cu bi wee wi̱i̱ gaaki. Mi wa cɔl i̱ yɔ̱ŋ bä cu wä gaaki kä mi wa cɔl i̱ te nɛmɛ nɛ cu wä gaaki kɛ ɣöö ji̱n ɛ ya tuɔɔk wä bi nɛy rɛ kɔŋ bullying, bikɛ bullying kɛ ruac jiäk. Kueth inɔ yɔ̱ŋ ti te di ti ci wi̱cdiɛn jiääk kɛ ŋu. Mäni ji̱n bä mi wa ji̱ wä lɛl nɔ cu wiee kɛ ɣöö la wa wiee i̱ ca wä lɛl inɛ no. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kɛ wä cɔl i̱ yɔ̱ŋ mäni ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ. Ɛŋu ruac kɛ yɔ̱ŋ? Mi ken i̱ yɔ̱ŋ ɛŋu ruac kɛ yɔ̱ŋ? Mi tëë nɛy ti ci yɔ̱ŋ ɛŋu la ti dɛm dɛm kɛ yɔ̱ŋ kä kukɛ päl ala yɔ̱ŋ. Kä ji̱n mi ken i̱ yɔ̱ŋ ma kukɛ yɔ̱ŋ päl. Kä ku yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ yɛ. Ma jɛn wä ci yɔ̱ŋ wä dhaat. Kɔnɔ ɣän dee ji̱ lɛ jiök wurɛ lɛl yɛl ɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ duŋ luaak Kuɔth ɛmɔ lɛl ti kɔ̱ŋ lɛ la̱t. Gambɛl ɛmɛ naan go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t. Lɛl wi̱cdɛ lɛ luɔc kä siath ɛ kumɛ Gambɛl, kumɛ Gambɛl go̱o̱rɛ la̱t. Päl ji̱ luaak Kuɔth, leave ji̱ luaak Kuɔth alone, ji̱ luaak Kuɔth thilɛ kɛ riɛk mi dee. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth wä rɛk. Ka kɔn nɛy ti ŋuan. Kä duŋ ji̱ dhɛrɛ mɛ thil ram bi ɛmɛ luäŋ. Ji̱ dhɛrɛ mɛ ram bi ɛmɛ lar nɛ. I̱ bi ɛ woc inɛ rɛy dan mɛ kɔn wäri. Bɛ woc ni ji̱. Bi woc ni rɔɔdu ci bi nɛy rɔ bi thil ram bi nɛ mɛ ciɛny bi ciɛny ni rɔɔdu ji̱n kä rɔɔdu ji̱ ram. Ram mi lo̱k Jesus a wä pal kɛ mɛ go̱o̱r ɔ. Kɛ ji̱n mi lo̱k Jesus ka̱n i̱ kuɔk ji̱ kɛ buɔ̱m ji̱n di̱t wä pal kɛ mɛ ŋäc mɔ, mɛ ŋäc mɔ wä palɛ. La wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë mi cɔal i̱ ɣɔr bi ta̱a̱ diɛɛn kɛ thok jalamni tëëkɛ mi religious freedom. Ciɛ ji̱n kɛ luaak buɔ̱m pal. Ciɛ ji̱ ram mi dee luk. Ŋäc jɛ tëë mi cɔal i̱ religious freedom. Te ram mi kɛ religious mi bɛ lat thil ram mi kui̱ ɛ kuɔk. Ji̱n ɛn ɣöö kukɛ bullying kɛn Christian i̱ ŋi̱i̱cɛ. Ku bullying ku yɛ lat. Thank you, Rebecca. Kɛ ɣöö nɔ ji̱n ku ɣöö mɛ lat ɛn ma bi jek thi̱n ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c cä ni mi tɔɔt ɛn. Ɛ yäŋ ni mi tɔɔt ka̱n ɛ ŋa̱c. Meri ɛ lat bɛ kua buut ithi̱n kä ni̱n ithi̱n. Kua buut ithi̱n kä ni̱n ithi̱n mi bi tëë mi bi jek thi̱n ka̱n ɛ ŋa̱c yäŋ mi tɔɔt. Ɛ däŋ wänä thiath ɛ Gambɛl ɛn raan deri duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Thiath ɛ Gambɛl deri duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n kɛ ɣöö ŋäcɛ ji̱ ɛ ji̱ ram mi raan Gambɛl mi läät mi politician deri duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Duŋ luaak Kuɔth ɛmɛ cäŋ mi tɔɔt ciɛ bi jek thi̱n. Ɛ nem mi nyin ciɛ dee mi jek thi̱n. Bɛ ya̱r nyin ku dhaat. Bɛ ya̱r nyin ku, nyin ku bɛ ya̱r kɛ. Mëëdan ti nhial ɛ te ci wä piny. Wi̱i̱ ta̱a̱du mëë wal ɛ ti mëë tok i̱ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Wi̱i̱ ti nhial ɛ ni kä te ci wä piny ɛlɔ̱ŋ. Ci wä piny ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Wä piny ci wä ji̱ piny ci wä piny mi thia̱k. Ɛn ci ɛ guic. Kä mi naŋ ji̱ piny jɛ duŋ luaak Kuɔth ɛmɛ. Mi ken yɛ nɛn kä rɔaadu ca nɛn ɛ nɛy diaal ɛ ɣöö ji̱n ci wä piny ɛlɔ̱ŋ kä mi naŋ ji̱ piny ɛ jɛn duŋ luaak Kuɔth ɛmɛ ci naŋ piny. Deri yɛ lɛ päl lɛl ti kɔ̱ŋ lɛ la̱t. Lɛl ti kɔ̱ŋ lɛl kɛ lɛ lɛl ku nɔmɔ duŋ luaak Kuɔth lɛl yɛ lɛ päl, lɛl yɛ lɛ päl. Kɔnɔ, jɛ ɛn ɛmɔ, thank you yɛn ɛ diaal ti canɛ ta̱a̱ mɛ mɛ naŋ kɛɛl. Gat gua̱a̱r ɛn ca ja lueekä, la lueekä ni jɛ kä la go̱o̱n ɔ dɛr mi gɔaa dɛrɛ lat. Kɛ ɣöö mi thil luɔt ci ram mi ŋäc ŋɔak cɛ ja kok wä thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kua̱c la go̱o̱rɛ ɣöö di advice kä ɣöö nɛmɛ wurɛ thil mi bi jek thi̱n. Wä lätni ni nɛmɛ mɛ gɔaa mɛ. Wä lätni mɛ gɔaa mɛ mɛ dee te mi dee na luäk thi̱n. Nɛmɛ thil mi luäk na thi̱n. Duŋ luaak Kuɔth thil mi luäk na thi̱n. Duŋ kumɛ nɛmɛ bi na luäk a duɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn ni naan ɛ go̱o̱rɛ kä jɛ. Yeah, thank you, Rebecca. Ciɛ ram mi dee ŋuɔ luɔthkɛ. Yeah. Ciɛ ram mi dee ŋuɔ luɔthkɛ. Kalis. Yeah. Kɔnɔ, ji̱n, mi ci cuŋ duŋ luaak Kuɔth kuɔmɛ lat. Kuɔmɛ lat ɛ bi pek de, gua̱a̱ bi pek de kulɛ wä jek thi̱n ɔ. Bi nɛ kulɛ wä nɛnɛ, gua̱a̱ bi wä pek thi̱n ɔ, bi nɛ kulɛ, te nɛ gui̱cdu. Kɔn ji̱ kulɛ ci ni diaal ni nɛ gui̱cdu, gua̱a̱ bi duun wä pek thi̱n ɔ, te nɛ gui̱cdu, bɛ wä pek wä nɛ, bɛ yɛrɛ kɛ puɔl. Bi cärä ni kɛ puɔl. Thɔɔl. Ci dee mɛ kɛ. Ci nɛ yɛ nhɔk kɔn Christian ni diaal mi lɛ di kɔɔlis mi tëë Christian mi mɛt yi na wä ciɛ Christian. Ciɛ Christian Jesus, ciɛ raan Jesus. Mi tëë kɛ Christian mi la wa jiök ji̱ lɛ di ti gɔw ciɛ Christian ni nɔmɔ. Kɛ ti kɔn la wä nɛnɛ. Nhɔk kɛn kɛ lëëpkiɛn i̱ kä lo̱ckiɛn inan kɛ kɛ. A kɛn ɛ tɔ̱. Liak kɛn Kuoth kɛ lëëpkiɛn kä lo̱ckiɛn nan kɛ kɛ jɛ. Tekɛ thi̱n ɛ Christian itɔ. Ɣöö Christian mi wä mat kɛ ram mi lat Baibol ɛn an jɔ̱ɔ̱r ci Christian. Ɛn ni ram mi lat Baibol ɛn an jɔ̱ɔ̱r Baibol Jesus ɛn ɛmɛ, Baibol Kuɔth ɛmɛ. Ram mi lat jɛ jɔ̱ɔ̱r kä ji̱n Christian ɛmɛ wä buɔth kɛ jɛ kɛɛl ciɛ ji̱n Christian. Di rɔɔdu lɛk jɔk kä Christianity. Di rɔ lɛk jɔk kä Christianity ciɛ ji̱n Christian. Kɛ ɣöö Yiëë, a Yiëë lat Baibol jɔ̱ɔ̱rɔ. Yiëë lat Baibol jɔ̱ɔ̱rɔ, jɛn Yiëë nyieeny kɛ Baibol. Yiëë mɔ mɔ lat Baibol jɔ̱ɔ̱rɔ, a jɛn Yiëë nyieeny kɛ Baibol. Bi kulɛ mat kɛ jɛ, bi kulɛ raan Jesus ɛ di, bi kulɛ raan Baibol ɛ di. Ɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱n mi ji̱n Christian, cu ram mi lat, ram mi kueth ruac Kuɔth ti mɛ, ruac Christian ni nɛmɛ. Cu mät kɛ jɛ, mi ji̱n Christian, mi ŋäthi ni jɛn Jesus nɛmɛ. Gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë in gɔ̱a̱rɛ rɔ. Cu ram mi kueth Baibol ɛmɛ, cu mät kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn banɛ dɛkɛ mal. Thank you, yɛn ɛ diaal. Thank you, Rebecca. Kuäär Kuɔth, mal mi gɔaa. Yɛn ɛ diaal, thank you, yɛn ɛ diaal. Tiɛ taam yan ɛ naŋɛ, bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, banɛ diaal dɛ kɔn thi̱n. Thank you. Ɛn banɛ dɛ jɛ gru. Bye.